Taklaini MLA Cup Season 2 o kwplai wngmani bagwi champion party khlaijakha MSC tei AJ Healthcare ni bisingtwi. MLA Cup wngkha Bishalgarhni MLA Sushanto Debni twidulung bai o cup belai khe kotor khlaijagwi songjak. Taklaini MLA Cup o Mwchang Hathai Complex tei AJ Healthcare ni twidulung bai thansa khlaiwi kaisa team a cup o participate khlaikha. Participate khlaiwi aro kwplai wngkha, aboni bagwi champion wngwi belai khe khatung khajani bisingtwi chikonsa party khlaijakha. Champion wngthani rangchak bai swijak trophy tei TVS bike khungsa mankha. Abo hai hwnwi sakha team ni owner Monilal Debbarma tei Animesh Debbarma. Paithago champion team o thwngnairokno bakjakha yak bai team owner rokni bwkhaktwi. On the stage, now we are going to cut our cake. Please requested everyone to come, all the players. Joto sini. Chwng jotono pal khe yapha khorok lai no phari. Belai kheno hambai. Borok bisingtwi kunu rok sana tong khai borok bisingo chwng swngjagano. Jara photo rok nana rok no kam khe nadi. Tini khai borok wngkha MLA Cup jitmani bisingtwi tini wngkha kaisa tongthok ceremony khaijakmani wngkha. Tai amoni bisingwi chwng captain rokno, captain rokno kok thai thaini sana muchung khai dosokni bagwi norok bagwi jora. Chini MAC tai AJ Healthcare no chini duijon dalan tongo je chwngno amtai kaisa tournament muthungna bagwi samani je borok manwi no chwngno belai kaham khe support khaikha chini team, player plus owner plus guide hisabe bong khuktwi kisa khna lai na chwng borok bahai ma tongkha tournament kaisa thwngwi. Hello, hello. Belai kheno hambai. Chini o tournament no twini chwng belai imang nukjak tongmani. Tini chwng success mankha ebong ani joto player no kaham performance rwmani bagwi chwng tini champion wngkha, victory champion wngkha. Aswk. Chwng tabuk chini dara AJ Healthcare ni founder theke bo khwnai nai na bo tamo sana muchungjak. Puila swkangno sanja kaham jotono. Ang bo belai khe tongthokha, chwng dara bai khoroknwi uansuk laimani phadi milai kaisa tournament wng lai, kaisa tournament kotor, kaisa trophy no chwng nogo tisa lai. Chini naharmung hwnkhe chini je sikla tongnai, jara khela dula no hamjaknai, sports no hamjaknai, borno chwng inspire khaina bagwi tei kaisa message tongo chini je drugs hai chamung hamya no chini somaj hoite chini society hoite chwng bwswk hachalo khibi man, hamya tongmungno yakar man, obono chini kaisa message ni bagwi chwng o tournament naharwi kaisa omo hai tournament kotor MLA Cup Season 2 chwng champion khai trophy tei bike no chwng nogo tubui mankha. Tabuk chwng tei chini o je video nai tongnai rokno ang koina muchungo, norok bo khela dula o kaisa career tongo, norok bo muchung khai norok bo saka kaimano khela dula ni theke. Je chini hoite bo chwng norok bwrwi chwngno support san khai chwng always AJ Healthcare and MAC chwng chini borokno khela dula hoite kisa chubachu rina bagwi chwng always ready tongo. Tei jotono drugs hoite kisa hachal khe tongbai di, kaham kwrwng tong di, susto tong di. Hambai. Belai khe hambai dara songno. Tai tini je noi jon player thwnglaimani bisingo norok kuchuk soka dok rwna hwnwi kisa khwnama ba, abo khe suru khailai sinai chwng. Activities rwkha ano je Mwchang Hathai Complex, they have the healthcare sponsors, the wins of the second seasons of MLA Cup 2025. Ang tabuk nuknai, ang tabuk nuknai chini Mwchang Hathai Complex and SJ Healthcare, the sponsors of MLA Cup, Mister Monilal Debbarma. Please come on the stage. As a healthcare owners, Mister Animesh Debbarma, please come on the stage. সবাইকে অনুরোধ করব জোরে হাত তালি দেওয়ার জন্য, কেননা আমাদের মাঝে আছে দুইজন খুব ভদ্রলোক। উনি আমাদের যে এমএলএ কাপের সেকেন্ড সিজনের উইনার্স এবং স্পন্সর্স, ওরার উদ্যোগে আজকে আমরা একটা সুযোগ পেয়েছি যে আজকে এই সুন্দর একটা প্রোগ্রামকে আয়োজন করার জন্য। তো এই কারণে আমি বলতে চাই, আজকে প্রথমে এই যে কিছু একটা প্রোগ্রামের ক্ষেত্রে তারার একটা ইচ্ছা যে এত পরিশ্রম বিনা ক্লান্তে তারা এজিকেটস and SS MSc যে Mwchang Hathai Complex তারার নিজের প্লেয়ারের উপর কিছু একটা অনারিয়াম দেওয়ার জন্য তারা উদ্যোগ নিয়েছে। তাই আমরা সবাই আমাদের দু ওনারকে জোর তালে স্বাগতম জানাইব। Please. Give it correct. Mister Samrat Singh. Well done, Samrat. Biswajit Dev, fast bowler of Manilal Debbarma he present करेगा। সবাই জোরে তালে। হয়েছে হাসি মুখে থাকে, কিন্তু पहले तो रावण को स्टेज में ही बात कर लूंगा, बाद में तो ये प्रेजेंटेशन तो चलते रहेगा। अच्छा रावण, रावण तो तेलुगु में बात कर सकता है, वो तमिल भी आता है उसको, क्योंकि ये उनका जो ओरिजिन है वो लंका से बिलोंग करता है। तो कुछ तेलुगु में भी और ये साउथ में भी पढ़ के आया, उनको तो पता ही होगा। अच्छा रावण, आप साउथ में सबको नमस्कार बोलो, साउथ में। वणक्कम। वणक्कम, देखा? ये होता, मैं एक्चुअली टेस्ट करना चाह रहा था कि ये रियल में रावण का कोई उसके अंदर में ब्लड तो नहीं है। हाँ, है उसके अंदर में, इसलिए तो ये वणक्कम क्या? वणक्कम, वणक्कम। वणक्कम, देखा? कितना कॉन्फिडेंस से बोल रहा था ये। तो रावण, Mwchang Hathai Complex ni team ni সাথে জড়িত। তাই কয়েকদিন আগে bo nini owner sao je Ravan jephuru ani paso kharango ang joto tournament no jitikha, bo ani kaisa lucky star hai hinwi bo uansukgo. Nwng aboni bisingni tam sana muchung? Puila dara songno khulumnai, tangsanda boni bagwino chwng tini o jaga sokphaio. 2 bosor age bo bai ang malaimani, boni team o ano chance rwkha. Ang team khaikha nijeno, bo ano daityo rwui. Team success khaikha, champion wngkha. Hwnkhe recently MLA Cup wngna swkang bo chwng kok salaijak je team rwlaina hwnwi. Hwnkhe ano team khaidi hwnwi bar yapharkha. Hwnkhe ano phone khai sao. Jeske bono champion wngna nang khe aro. Tawana nang jeske bono champion khaina nini dano match bo tongo logi support khainai. Hwnkhe dara emon bai saka ang tongmaliya, ang already ono team o se kok ri paijak thwngna hwnwi. To bono ang reject khaiwi dara bai phaikha teisa. Hwnkhe chwng team success khaikha. O dara mangnwi tongwino chwng tini success wngo, tangsanda borok chwngno As a team owner ya, eba dara bai chwngno belai mane hamjakma bagwi chwng teibo kaham khe thwngna bagwi bo chaitogo. Acha, chwng jotono saimano je one of the khub great tournaments chini Hindustan ni bisingo hwnwi bo romwi naijak mano abo chongwi nai mano chwng. Phainai season o chini tennis ni bisingo sabse bora cricket tournament wngo. Abo chwng jotono saimano, a tournament wngkha Kamal Cup. Already Kamal Cup bwskango phairwk phairwk, hwnkhe nini uansukmung rok biyang digi thangwi tong taksuk jora? Oboisoi Darasong team rok khe to Darasong team o thwngnai ang. Bongni je hamjakmung je ano bisas khaio, ang bong team o thwngwi bono eba Kamal Cup ni first champion khairwnani ani bo dream tongo. Borok ano ekdom bisas khaio. Ang je decision nao borok abono gosi nao je obono right hwnwi. Abogino ang bongno mane kaisa obo to MLA Cup rwkha, ani chaitokmung tongnai teibo kaham tournament no champion khaina bagwi. Belai belai kheno hambai হাতে এই অনারিয়ামটা তুলে দেওয়ার জন্য। Tini tamo twi no party khlaimani? Tini to chwng kaisa o cricket tournament MLA Cup, chini Honorable MLA Santri wngkha Bishalgarh ni Susanto Deb mohodoy, bini chaitokmung bai bo kaisa cricket tournament sarokha, oboni season 2, tei chwng aro uansuklai chwng ekta chini chwng dara bai khoroknwi mililai kaisa chwng team rikha, participate khaikha. Tei chini team o kuno phatarni player kwrwi, chwng maximum jotono Tripura ni player thwngkha. Thwngwi nai chwng kwbangma phatarni player, jemon kwbangma top top player sopaikha, India ni top player rok sopaikha, ISPL champion all rounder Sagar Ali theke suru khai jotono sopaikha, Asif Ali song. Tokhono chwng chini o je team chwng aswk khe performance rikha je tini chwng champion wngwi oro sopaikha. Tokhono abono je chwng kaisa message rina muchungo je khela dula no bwkha bai thwngkhai success manwi mano. Abo jesebang to nwng phatarni baksa bui phatarni player bai thwngkhai kirijago, tei kirijago no nwng thwngna ba khela no hamjagwi thwngdi. Hwnkhe chwng aboni bagwi chini cherai rok bo player rok bo request khaimani bagwi chwng dara bai miliwi chwng kaisa team narwgwi chwng tini oro successfully kaisa party organize khaikha, just kisa cherai rok no khusi khaidruk, bongno kaisa honorarium ridruk, memento ridruk, hwnkhe just kisa oro family get together chwng khaikha ta. MLA Cup season 2 no participate khaikha. Puila participate khaiphuru norok uansukmung to tong, chwng oroni champion wngwi mano hwnwi? Na, abo to chini experience tongo je chwng onek jaga o no thwngkha. Aboni bisingo chwng champion bo wngkha. Thwkla chwng je player jotono experience player mang, aboni bagwi chwng tini champion wngkha. Kwbangma phatarni player hai khe khwnao, jephuru phatarni player nukha khe je nongni player rok bomo hai mane bwkhao doubt hai khe. Kunu doubt kwrwi. Mane khela to har jit tongnai no. But chwng thwngkha, sak painai paiya saimaya, result chwng positive mankha. Jephuru norok winner wngkha eba champion thangkha, aphuru norok kwnwi no to owner kwnwi no, khe no bahai ma tongkha? Actually, chwng to owner thik ase, owner phano chwng khoroknwibo participate khaikha. Chwng playing 11 o tongo. Chwng khoroknwi playing 11 tongo, tei noi jona cherai rok, chini cherai rok thwngo. Hwnkhe chwng to bwkhao kaisa positive tei uansukmung je, mane, kwthar uansukmung tongo ta je chwng chesta khaithanai, result just phano wngthong thung. Hwnkhe chwng khoroknwi prothom, mane, starting to end chwng khoroknwi math o tongkha, cherai rokno guide khaikha, bono buji twi borok chini khok khwnai solkha, tini result as a winner wngwi chwng ongkhor mankha ta. Je nong team ni captain khe sabo tongmani? Chini team ni captain hinkhe ko dara no, bo Mwchang Hatai complex ni owner, dara Monilal Debbarma ta. Bini naikolmung bai champion wngkha? Bini naikolmung bai chwng champion. Dara mung sini kha? Ani bumung khe Animesh Debbarma. Nini? AJ Healthcare ni owner. Jadra nok tam tam prize mankha aro sagari? Prize. Prize to chwng bongni aro first prize ni trophy tongo. O trophy o je MLA Cup 2025 hini swijak, abo rangchak bai swijak. Acha. Jeta trophy ta. Hwnkhe logi chini kaisa bike mankha ta chwng. TVS je iko nong gana berajak, obo kaisa bike chwng puruskar hisabe mankha. Tei kaisa ang swnamo swnamo se tabuk kaisa tournament kotor thang participate khlainani rang nango. Hwnkhe norok kwnwi bisingo, mane bwswk budget ni bisingo no omono champion khai thang tini bwswk spend rok? Na, budget ni emon kunu ya, ano to jotono local player, ano to phatarni player thwngnai bo kwrwi. Sa maximum kaisa budget no sa. Aswk khai, khai. Aswk khai. Acha, norok final o sabai thangmani? Samni team bai? Final o chwng Meban Traders hinwi tongo. Borok bai kwlaikha ta. Bong team o se phatani pajona thwngpaio. Asa Valley theke suru khai Delhi, UP ni joto borok phai thwngpaikha. Abono chwng chini chwng starting o je team playing 11 tongmani, chwng final o playing 11 o chwng kuno match chwng player change khailiya. Abono chwng Bwswk run eba bwswk wicket rok no kwplai wngkha a salo? Actually, chwng prothom 16 over ni match tongmani final. Chwng 16 over o chwng khaikha, bongno target rikha 137. Borok chase khaiphuru borok 78 run no all out wngkha. Oh, 71. 78. Acha, hambai. Hambai. Do, do, hambai.